Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adumdumngeg. Makablaawan kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata da kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan araysa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nuadapan nakabalin na kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan araysa. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya ngem iti agdamak ket addaak ditoy Singapore. Nakapagsurat akmet tapnoy nakibinglay ti pakasaritaan ti biag ko bareng kunak no makaibati met iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak man nga rutiag salaysay idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Manang Leonor, pangaasip ka di ata tulungan nak. Nikat, aping nga agsangit kamot tanading ko. Tsak nga minamuno sa dino ti papanak manang. Mariribo ka na una yan. Apay nga min aya, anya tinapasamak. Apay akil na at ipanagawid mo dito lugar tayo. Nag-aapa kami ka ni Samuel. Kat pinapanaw nak iti pagnanagdan mi. Anya? Ang apay? Anya ti makagapo. Apay ako nam a pinapanaw na kati live-in partner mo. Nakababain ko mga ibaga. Masapo lamang mo ang manang. Anya nga min aya ti husto ang makagapo ading ko. Nakagastusak ngamin iti dakila kwarta iti kumpanya pagtrabahuak manang. Anya? Dayta ti pudno. Indarum nak ti bus ko. Diyak kayat ti mabalod. Iso nga karigatak tinagpiansa. Kasta una ya pungtot ni Samuel. Gaputan nakababain ka no tinaramid ko. Iso pinapanaw nakmaten. Ay, unay kan. Awan ti sabali a pagkamangag. Iso asika tinapanunot ko a pagpatulungan manang. Sige. Agnaad ka pa'y laang nga ro dito'y balay ading ko. Ay na, agyaman ako na'y manang Leonor. Talaga nakasingsingpat ka. Awan anyaman na ading ko. Iso na laang tano sama, tani. At dadagiti katubangak dito'y balay mi. Awan manang, awan parikot iti dayta. Tinapatag, ada pagnaadak. Anya, agyan diti balay ni Raisa kunam bakit? Wala kay, tulungan ta ni Raisa takaasimat. Wala nga amumot ang nagaduta yun diti balay. Adala nga rudan datatang kananang apakpakanan ta. Ita, pag naadumpay lang matikabsat mo diti balay. Lakay, saan ang nasaya at agim imot? Tulungan ta ka din ni Raisa. Kan may sa, awan mo't sabsabali, takabsat kumot ni Raisa. Uray kumamat ano saan anak kaaramid iti basol. Kasanon, no makita dagiti pulis, kat mairaman ta pa iti kaso na. Okay ka numatan ti amin, lakay. Nakapagpiansamat ka nun ni Raisa. Kasanon no makaaramid manan iti basol, kabayatan ti panagyan na diti balay. Saan mo't siguro, lakay? Patsik adinan aramidan dayta. Mamati ak ang nagbalbaliwan ti kabsat ko. Ambom nga raw. Lakay, amin tayo kat adda karbangan na nga agbaliw. Diyak lapat yun na Leonor. No nailasag ng timadi nga aramid na, saan na mabalbaliwan pa'y? Lakay, di mo ko mapagpapadaan ti tattao. Awan mo't dakas na no ikanta iti gundaway ti kabsat ko, tapno agbalbaliw. Awan nga minan sa bali apapanan na,
Tanatay mga rudan dagiti dadakkel mi. Ken ammumot adudwa kami laang agkapsat. Makamu ka. Ngam na bagbagaam na itakabsat mo. Tas saan nga agkamkam mali? Siyak ang mismo ti mang itulod ken kuha na iti pagbaludan no bilang laan. Saan ka madanagan, manang? Diyak ulitan tinaramid ko. Nagbabawi akong dayjay. Nasaya at mat nga rod ading ko. Ipakitam ang nagbalbaliw kan. Wan, manang. Ay, wan. Ala akong dagiti murang iyo ta ilabak. Ay na, saanan ading ko. Kano kalkalpas mo lang ang nagdalos dito'y balay. Ita, aglaba ka manan. Nakababain matkan Awan ti rumbang nga pagbain ng manang Leonor. Kaya't kalaang matatulungan. Tapno adamat sirbe ti kaadak dito'y balayo, Kita ang tiwalit ko, Leonor. Idulin mo anay bag, tanay, delikado. Ha? Apay mat adelikado asasangom, Nelson. Ang mga numatakawan ta. Amom lang arudan nga dagtatakaw dito balay. Pag atapam ti kabsat ko, kasta ka di? Ay na, sana maliklikan ti agatap. Ta nakaaramid kat nga rod iti basol ti kabsat mo. Adda nga da posibilidad na nga aramidan ng tumanan ti inaramid na idi. Nagbalbaliwan ni Raisa, lakay. Nga ta? Nelson. Sakit day tan, Leonor. No dagita klase ti aramid, narigata na may kat. Lakay. Isang awan kastay aganad. Oh, kita am ti walit ko kunak manan. Sapay adu ti kwarta alinaon na reta. Kan saan lang at ti walit ko. Aminan, napapatagabanag diti balay. Amangan kit dino mapukaw. Anya? Di mo ikoy-koyo giti grocery ti kapsat mo, ha? Amangan no takawon na ti koleksyon ni Jay. Anya ka ka di, Nelson. Di mo kumamot. Ay! Di mo isakit ti kapsat mo. Tagdadata mo ta nakabasol. Doble pa naganad ti armidam. Sana ka po takabsat mo kat mamatpati ka mo tan iti ibagbaga na nagbalbaliwan. Ni Manong Nelson ti adda iti kusina. Madlawa sipsiputan nak. Ay, una yan ti bayaw ko. Talagan sa adi na kaya't ti kaadak dito'y balay ta. Kaslabang bantayan na dagiti garaw ko. Iti na minsan, nasiputak abilbilangan na ti kwarta na iti wallet na. Santo kumita kanya. Diyan muna niya ti kayat na pagparangan. Ituloy ko man langan ti aglaba. Baybay aklatan. No pakaragsakan na ti mang sipot kanya. Di iso ti aramidan na. Basta siyak. Awan madi nga aramida. Gumatagak man iti bagas barawk. Mano akilaw na na. 5 kilaw. Tay manalo ng abagas ti itid maw nakaw. Ay, wala na. Iso na lang, ta medyo nangina. Ay, sana balin anangina baraw. Basta nalo nang. Oh, sige nga rod na. Mano akilo ka din ti kunayo nga alain nyo? Ikanak iti 5 kilaw baraw. Oh, sige. Mabit lang, ta mga laaki dya unag na. Nay, apay nga iti unag pailaan. Apay, saan aya mabalin adituyan ayan tinaka-display? Ay, kwa, na. Pang-display lang ngamin na kita. Di kay ka di madanagan, tay sumot lang ti ala ak ijaunag. Parehas mat lang iti naka-display di tiruar. Sige, agawa am nga raw barawk. Wana na, mapit lang. Dahil tinaglakwak itangal daw bakit? Inkanto man kit di ibang ko? Ni, adaw mo tinaglakwam lakay. Ay, siyempre Apay ano siyak ti agbantay ije pwesto. Awan kasta kadakkel ti koleksyon ko. Ay, kapoy ka nga aglako bakit? Ang mga no di mo amo ti agayab iti customer. No siya kagat, ay ayabak amin na lumabas. Naira na lang siguro nga ado ti gimatang. Iso adakkel mo tinaglakwam.
Depende ti diskarte ko nakmanan bakag. Wala, idulin mo kit din ray ta kwarta. Agurnong tang agurnong. Agpabak ng taman kit di. Naimbag nga oras mo barawk. Kastamat ka na kayo, nana. Anya ka diti maipay ko ka na kayo? Kwa barawk. Gimata nga idinaminsan nga aldaw dito iti bagas. Kunam analok agam nagtangkan matintad mau. Sapay nagngina. Anya? Ay, amangan mo't no sana dito itinagatangan niyo, nana. Dito'y nga raw barawk. Kansi ka mismo tinaglakaw. Ay. Saan ko nga ugali ti agsaor, nana? Si ka nga ro tigim matagak barawk. Saan nga ro siya? Apay ayang ipilit siya. Saan ko nga ugali ti agsaor kunakmanan? Ala, kumano kayo dito? Makadisturbo kayo kadag iti gumatang. Sa dino ti papanam ading ko, nakasukat ka mat. Mapanak man mangipasa iti resyo may manang. Barang makastrekak matan iti trabaho. Anya trabaho ngay tap-aplaya, mading ko. Kasya iti may sa amol manang. Kasta ya. Wen manang, sapay ko mga ron ta makastrekak kon. Iti kasta, makatulong akmat kada kayo kan ni Manong Nelson. Ay na, di mon panunutan day ta ading ko. Mababainak ngaminan kada kayo manang. Jakmat kayat ngagnanayon latan apapakpakanak kada kayo. Ay na, nasyakla ang amay sa. Awan mo't kat parikot ading ko. Pasensya amlat ako man ni Manong mo Nelson. Tano maminsan, tila maibagbagana. Makapasair ti panagsasauna no kwa. Awan kanyak dayjay manang. Maawatak mat. Ken maysa. Pudno mat ang makipagnanaudak lang dito'y balayo. Pasensya ka na talagawan. Sapay ko mataw awatem latan di asawa. Wan ka di manang. Awan parikot iti dayta. Anay ko, nagsakit ti ulo. Ni apay nanang, agoy kayo matan. Ay, wan nga rodan ako. Kasta unay sakit ti ulo. Aguri ko raksa. Nandapadapan kayo man. Nabara kayo ngagpaiso Ay, jay siguro pa nakarbis ko kalman. Mabiit na ang tamanga laak iti tumarin nyo. Apay, hagan ano ni nanang, bakit? Agurigor ni nanang lakay. Ay, adan tumat ngamin malas dito balay. Isong agsakitan ni nanang. Anya ka di maninday ta nga ibagbagam Nelson. Pudno mati ibagbagak. No, apay mo't ngamin nanang paspasang bay kay ti malas dito balay. Suron kon. Nay, sa dino itayan tinangikak iti pitakak. Awan mo't dito yun. Dito'y laang mo't tinangikabilak. Ay naglukon. Awan mo't tan. Apay, itay pa di kayo makaid na dita. Apay, ay tibirbiro nyo nanang. Kuha anak ko. Berbero kak nga ron ti pitakak. Dito'y laang mo't tinangidiswak. Ang awan mo't tan. Ay sos, kunak mo't ngamin ka na kayo, asan at tila pangidis-diswan nyo. Nang runak at adasimang pa'y ngagtatakaw dito balay. Ang mga nudakkel pa'y agatad ti karga na rin dyan. Ay sos, awanan napukawin. Ay ikwa, saan mo't kiti anak ko? Barbarya laang ti karga day jay. Iso na laang taday jay titulbak ti aparador ko. Dayto'y kaditi pitaka, berbero kanyo, nana. Ay won balasang ko. Day nga agpaiso. Sa dino tinangalaam. Nakitak ijay banyo, nana. Ay won, malagip kon. Indisok itay itirabaw ti washing machine, idi na panak imispo. Imbag ko naman, tawan kwarta alinaon na itapitaka. Tanoad da, ang mga nusaanan ang naisubli, nanang. Pag ko naamat ngay, asaan amay subli. Kat dat tayo laang mati adda dito ibalay. Day tangarod kat.
Tayo lang arudan, nga mapukawan tayo pailaang. Dayta, tinakaskas daaw na nang. Jay bayak ngay, Uncle. Barya sasawam mat, kat nuintad kon. Awan pa'y mat, Uncle. Awan pa'y tiintad yo. 5 gasot ti kwartam, sana ya? Intad kon ti bariyam a 150. Ta 350 kat ngarod amin ti balor ti ginatang mo. Ala, 1,000 ti kwartak, Uncle. Ay, di nakman lukon si Kang Obeng. Ulawon nakit din. Saan kayo aluklukon, Uncle? Pudno ti bagbagak. 1,000 ti kwartak. Kan awan pa'y tiintad yo asuklik. Di nakulawan ko nakmanan. Ala, pumanaw kan. Tani, ado ti customer ko. Basta intad kon ti bariyam. No kasta, pumanaw kan dito'y balay, ading ko. Wen manang, kasta ngamin ti kayat ni Edward. Agawid kami kanon ija lugar da. Iti kasta, makapagkalaysa kami maten. Ay katsi ka ang arod, ading ko. Sapay ko mga rod, tamataginayon matan ti kinaragsak yakin ni Edward. Saan akas lakin ni Samuel? Basit lang ang abitot mo kat sininaan na kan. Ay, wen nga rod Imbaglangan, tas saan kami ang nadaan iti anak. Ang anya kay nga rod. Talaga siguro asan ada kami ti para iti tunggal may sa ni Samuel. Sa bagay matkit di ay kat umay kayon tulat tagpaspasyar dito'y balay no at dawayayo. Wen manang Leonor, kat agyaman ak iti kinaanos ken kinasingpat mo kanyak. Kabayatan ti panagyan ko dito'y balayo. Awan anyaman na, ading ko. Namnamaam ti panagpasyarminto ka ni Edward, manang Leonor. Nasayat mo, tapi manaw gaya man ti malas dito balay. Ay, unay ka, Nelson. Awan lang arudan yay tao dito'y balay. Ngamkas tapay lang ang ti panagsasaong kan kwa na. Katakpay sumat, isuti ng isang bay ti malas dito balay. Agasa man ti kwarta ti kumpanya, ginastos na. Ala, Huston, awanan ti kabsat ko dito'y balay. Iso apang nga asim tasardangam kumamatan. Ti kunamket di. Isakit mo ti kabsat mo. Agdadata lang arudan nga iso tinakabasol ngam isakit mo pailaan. Ay, makarengreng ka, Nelson. Kas kalatay agitlog nga upang aputak-aputak. Limalakyan ka pa'y matngarod. Ay, dita ka man lang. Nene, kat di nakpanawan dito Agsubli ka dito Leonor! Laimbang nga oras mo, Barok. Kastamat ka na kayo, Rata. Anya ti may paiko ka na kayo? Orang tinsukli mitay kanya. Ne, anya sukli tidak na kamatin nyo, Tata? Kat no saan kayo matagimat gatang kanyak? Gimata nga kitay, Barok. Na ito'y manti ginatang kaw. 2 kilo abakas. Asukar, mantika, ken kape. Sangaribaw di kwartak. Kunam itay at 280 amen ti balor na gitaw. So 720 pa'y kumatisuklaik. Ang indibilang at tinted mau kabayatan ti panagnak. 220 laang bait. Kurang iti 500 ti insuklim kanyak baraw. Ay! Di nakman pagkakabawan si kaalakay. Jak ugali, ti mangloko iti para katao. Iso pumanaw kan dito, no di mo kayat ang mga yabak iti polis. Anya, ang barok. Nuko na ka pumanaw kan. Ni, apay nga di mo laging bagan ti uyak mo na kay. Nabayagan day taan. Aging bagak tulat tabakas. Apay no kuyugan kalaangan ama pa nagpacheck ang. Sana na bakit? Agpaparehas tuman mo't lang nga iti agas nga resita da. Aging bagak tulat ta ka di. Ang sabalin ti itsuram lakay. Aging bagak tumat lang kunak lang arunan.
Sayang lang ti kwarta, mapanagpatsikap. Unang, ay na. Nagunog ti uyak mo lang, ay. Daran samot ng tinsarwam, Nelson. Unarot, bakit? Malit samat nga pasuday ko yun. Tinasayaan, mapantalangan iti doktor. Kasano da ito yan, Nelson? At kanumat lang cancer mo. Unarot, diyak pa'y kaya't timatay. Ay, katang kararag ka, anak, ay. At naasi ti Diyos. Amo ka di nakabaybayan. Dos-dosan nakasaabot din ti Diyos. Agapay ti panagsasaor ko. Kinapuno na nagsasaor ako ti grocery. Namarunay ti pagtagilakon na ti bagas. Ano ti kinuskusit ko? Bakit? Ano? Pangasim baka sulungan ako mga karara. Tapnoy ka nagpay ti Diyos. Iti gundaway ko magbaliw. Kaya't ko pa iti agimbag. Bakit? Kumusta kayon, Manang Leonor? Ha? Raisa, ading ko. Siyak nga rod, Manang. Ay na, dandan ni di ka nailasin ha. Kas kamoy lang aminan doon niya iti kas na alangham. Anya? Ni Manang mat, manula ang abulan at ita nagkita, di na kun malasin. Pudno ti ibagbagak ading ko. Nagdakkel ti nagbaliwam. Limok magka, ng bagbagay mo. Ad-adapi mintas ka. Imbag man ta nakapasyar ka, ading ko. Wan Manang, asidag nga min dito iti nakiseminaran ni Edward. Iso simuro takmatan Kasta aya ading ko. Wan Manang, kat kumusta kayon? Ni Manong Nelson ngay, sa dino ti ayan na. Ay, dayjay. Aday ti salat mi. Masakit ni Manong mo an Nelson, ading ko. Anya? Ne, kaano ba'y Manang? Anya ti sakit na? Ay na, agdudo maasakit ti kimpat kan kuha na ating ko. Complicated. Iso at akalan ti kimutungan na. Umay ka mapantay ti ayan na. Agyamalak, ititulong mo, Raisa, ating ko. Mabainak ko maamangawat iti daytoy. Talaga kami nakasapuran mi ti kwarta. Nangarunak at nagngingina na iti agas ko. Awan anyaman na Manong. Agpaimbag kayo kiti. Pakawanan na ko no pinagsasawan ka iti agkakadakas. Ngamantikin na po na. Siya gayam ti maliti aramid na. Ba nagapagpababawayak ita. Manong Nelson? Imbagbagak, amalas ka. Gaputan na kaaramid ka iti anomalya. Ngam nakarkaro pa iti naramid ko ngam sika. Nagbalata ka amin kanya, nagitimbag-bagakan ka. Isasapay ko mata mapakawan na ibag, Raisa. Ay na, lipata mong dayta, Manong Nelson. Nabayagan ang napakawan kayo. Dikat di pa naging bagyo ti panunutan nyo. Ipas nagyo ti agkararag. Tapno silpon pa'y ti Diyos ti panagbiagyo. Huwag nga rod kumaning ko. Kaya't ko pa itang biyag. Iti kasta, masulnitag ti ado anak kuranga kiti padak at tao. Dakkel niya si ti Diyos, Manong Nelson. Amok kan mamatiak apakawanan na dagiti nakabasol kan kwa na.
Iso adi ka kumamapukawan itinamnama. Lagip ti napalabas. Hello manan, papagayam. Naimbag nga orasyo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Marivic manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Marivic ti si bubukal anagan ko ngam kidawak nga awagan na kumalatan iti Mavic. Dayta ngaminan ti nakairwaman dagiti makaamam mo kanyak. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko amadama amapaspasamak. Iti agdama kat adanobyok, iso ni James. Sakbay anagayan ayat kami, inaklon na nga addaanak na iti kinabaruna. Banag anaawatakmet. Dagiti dadakkal ni James tinagbalin a katulungan na amang padakkel ken ni CJ. Iso na laeng tano kasano ti kinasingpet ken kinaresponsable ni James, isumet ti kinaduldog ti anak na. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Oh, agmay-may sakamat James. Kunak man no intugot mo ni CJ nga umay dito'y balay. Itugot ko kuma. Ang amdyak mo ay nawagan gamitan niya. No kasta, nagkita da kinitan niya? Juan, diyak matkat nga ipaidam kinitan niya danak mi. Eso pinalubusak lata ni CJ. Gusto matkit di iti kasta, makapagbanding damat nga agina. Juan tangay awan mo't ni CJ kadwata. Anyang tano, rumor talaga. Sa dino nga iti papananta? Mapantamat agdate Ay na, aggastos ka pa'y laeng. Dito'y talatan balay. Taagluto ak iti pangaldawan ta. Di mo ka din panunutan ti magastos. Di kagdanag, pasyak ti maka mo. Rumarta, takayat kung iti agaliwaksay, Mavic. Okay, sika nga ron ti makaam mo, James. Sa dino ti papa na Mavic iha. Nakapulas ka mat. Sumuro takman ka ni James, mama. Sa dino iha. Ada ka no family reunion da. Kaya't nakanumat nga iyam-am mo kadagiti kakabagyan na. Ay kat nasaya at mat ano kasta. Niti kasta, maam-am mo mat ngagpaiso, dagiti daduma pa'y akakabagyan ni James. When mama? Ay wan kayam iha. Kumusta mat tende panakilangan ti anak nakin ka? Okay kayo ka din? Ay, kas iti sigud, mama. Adayo pa'y lang tirik na na kanyak. Ipadlaw na launay adinak kayat para iti amana. Mano ka di itayan titawan ni CJ? 16 nan, mama. Nataangan mo't gayaman. Imposible mo tadi na pailaang maawatan dagiti mapaspasamak. Ay, wan nga rod, mama. No kasjay ko maatawanan kat makaawatan. Ang saan mo takas laigang kagaran at kasjay nga ugali na. Ay katano sampay laang ay ha? Patsik, dumteng tumat laang ti aldaw ang maawatan na ti amin. Sapay ko mga rod, takas ta, mama. Hello, Mami! Kumusta? Dahito napintas lang ta. Ay! Sana all bats. Jack ni namnama nga agkita ta dito'y Mary Jane. Ay! Wan nga rod imbaglaangan. Ta simurot ka ni James. Tano saan? Saan tapay kumamot ama-amuan nga ag-ipagtagayam si ka? Wan nga rod Ala, ni CJ ka din data? Wan batch. Ala, barugaya man. Hello, CJ. Oh, CJ. Hello ka no. Sumungbat ka mat Hello,
Ay, sus. Hello, auntie. Kunam, Anyamutan. Ay, napasensya ka na. Nakakonsentrate man kami iti cellphone na. Madama man ng TML na. Ay, grabe dagiti teenager itan niya. Ay, apo nakatutok dalatan iti cellphone da. Naku namon, batch. Di da pa'y kit di may baunan, Gapo iti kasi cellphone da. Imbag pa ni CG, Dua ti mami na. Mami kaya dito. Saan? Nilaang tanya ti mamik. Ha? Ala? Agraraman mo't anak-nak. Idi agaramid mo't iti anak na no kayat na ti anak. CJ. Ay, susi ka talaga, CJ. Di mo amo, di maangaw. Diyok kulaang mo't dayjay. Ay, unay kalakit din nga ubing aya. Hello, James. Hello, Mavik. Anya oras ka ma-dismiss iti trabaho? Jack may baga no anyan to nga oras. Ado nga minti sambot mi a report para inton bigat. Awagan kan tulaangan, inton dandani akon rumwar. Sige nga ron. Tamabanak man pa yung eskwelahan na CJ. Papayaban na kanu nga minti school principal. Anya? Ne, apay ka no? Diyan ka man mo. Impanda kanu nga miniti guidance office ni CJ. Isa ko sabo lang mapanak yung eskwelahan itamat lang. O sige. Sumurot ak kumaangam. Adupay mat nga minti aramidag a report. Okay lang. Siyaklatan ti maban. Awagan nakdo intun dandanikan ma-dismiss. Iti kasta. Matyan sakti oras apa ng sukon kukin ka. O sige. Agan-anat ka iti panagmanehom. O, mangan kan CJ. Day tamat la cellphone mo ti dumdumugam. Jacket ti mangan. Anya? Katno ko naman ngay lutuan ka iti si daam tamabisin ka. Ita, ibaga madi ka mangan. Luto lang ni mami katanya tiket ko. San kat aluto ti kabit ni dadik. CJ! Jacket ti lutom. Nawaltam. Okay. No di mo kayat tilutok. Kayat mo nga ron, tayabak ni mamim. Taiso ti umay mangiluto iti kanam. Wen. O sige, tay bagak day ta ka ni dadim. Apay no pumanaw kalangan. Iti kasta. Agawid mo ito ni mamik dito balay may. Anya? San kamot siguro atulong? Tapno ulitak man ang tinbagak. CJ! No di ka pumanaw. Sakti pumanaw. Anya? Kita ka man langan. CJ! Agsubli ka dito eh! CJ! Nay, Mavik, balasan ka. Nakayumat gayam, tatang. Pasensya ka lang kuman kini CJ, Wang. Ha? Nanggag ko, di pa nagsarita yung itay. Nanggag ko maglaang, di pa nang sungsumbat naging ka. Awan kanyak dayjay, tatang. Maawatak mat ni CJ. Kan may sa ubing pay ngamin. Nalabit adi na pa'y maawatan dagiti mapaspasamak. Saanan nga ubing ni CJ balasan ko. Lakayan ititawan na 16. Bariton diya po. Diya ka mo man. Nuapaya kasla ubing agpampanunog. Tatang. Oray no kasta. Kitawag. Asapay ko ba? Tadi ka maupay ka lagiti imbagbaga naking ka. Wan, tatang. Di kay madanagan, tamaaw atak mo't ni CJ. Agyaman hakbalasan ko. Bayam, takasaritak tumanin ni CJ. Ipakaawat ko kinkwa na ti maipapan ka lagi ti tatakgal na. Kastamot tag ti maipapan ka na kayo kini James. Bayan yu pa'y laang, tatang. Ang mga nukarkaro ang magulwan laang ti panunot na. Patsik ang maawatan ng tumat laang. Inton bumarbarito pa'y. Hambang balasan ko. Naiuman ko man ti maipapan kini CJ ti may sagayim ka. Kit kuna na. Anasay saya at no ipantayo ni CJ iti may nga espesyalista. Ha? Espesyalista ko na yun, tatang? Why? Amangan ka nung amin no adari krik naan ni CJ aditay mo. Oh no, amangan no adamang burburibur iti panurot na.
behavioral therapy kunanan sa itayan. Ni, mayat sakit ding agpaiso day ta nga, tatang. Wain balasan ko. Planok nga rod nga ibaga kumakin ni James di may papan iti daytong. Wan, tatang. Kasarita yun to ni James. Apaman na sumangpet. Hoy, James! Nagkunagan ka nga ipan mo iti psychiatrist ti anak ta? Ha? Saan nga agbagtit ni CJ? Tapno ipan nyo kit din iti psychiatrist. Tanya, agkalma ka kumalang, pangasim. Awanan ka itibain. Siguro, sinugsugan na ka man ng ti babae man niya. Iso apas pasurot kamat kenkwanan. Puston, awan ammo ni Mavi may papaniti da ito abanag. Idea ni tatang da ito eh. Kan maysa, saan ko babae ni Mavi? Sika, tinakilalaki iti addan asawa. Iso asika nga rod ti makuna akabit. Anya? Saan ta nagkalaysa? Iso nga awan nga rod garbangam amang ibaga akabit ko ni Mavi. Ha? Oray anya pa iti bagbagam, James. Daytan tinaimula iti panunot ti anak mo. Kabit mo ni Mavic. Kabit mo! Kabit mo! Naawatan! Wen ta isumat ngamin di bagbagam genkwana. Iso ti mulam iti panunot na. Nga oray saan mo tapod no? Impakitak iti psychiatrist ni CJ. Tapno maipaayan iti umno at treatment. Parang agpaliw ti kasya yung ugali na. Saan nabagtit ni CJ kunakmanan? Ha! Alaag ni CJ iti puder ko. Yawid kon iti balay. Tapag balinin nyo mo't apagtit iti puderyo? Sana mo bali. Dito lang palayag na ni CJ. Ha! No di mo kayat nga itid kanyak ti anak ta. Agkuloak ditoy! Nalawag mo't siguro tinangag mo, James! Sa anak amang rabrabak! No kunak nga agkuloak aramida! Ay, kaasimat dyan anak talakay. Ay, wen nga rod bakit? San laang adyanak ta? No dikit karama ng diya po ko ta. Ay, jay to mo tatanya. Isaw ta kim baso lamin ka na kita mapaspasamak ita. Ay, nakunabaw lakay. Gatil to mo't aklasin ti babae. Di naman lapulos inikan mo't iti patag ti anak ta. Awan kit di babae na. So pa idi trabaw, nakilalaki, itandan asawa na. Idi kwan, nagpakpakasing agsuble. Isa pinakawan ti anak ta. Ang inuli naman Katidakas na, nagpasikugbay ko na maalakay. Ay, wan nga raw. Ita, isupa tinatang sita mangibaga, animavik ti kabit. Wan nga rod awan manaknakam na. Isupay ti addaganas na akundi ungat. Ngam di na mga rod may suraw itinasaya at ti anak na. Nakunabon, bakit? Imbes asumay saya atin ti ugali, kin kasasad ni CJ, gapoy ti panagpatirafe na. Awanan na. Sigurado ako markaro man ang ti kinatuldog na ita. Taanda iti puder, tinalaing nga inana. Anya, isublimot lang ni CJ kanyak ko lang. Wala na. Kurang mo't ngamin ang tititid mo nga allowance na. Iso nga, isublikon kan ka. Ken may sa, jakmot laangan kabailan nga si Kaswen. Nay, dakal mo ni CJ. Sana nakaslaubing nga sa si Kaswen. Pudno, dakilan. Awan mo't amo na trabaho. Siyak ti aglaba iti bado na. Siyak ti aglinis iti silid na. Siyak ti agluto iti kanan na. Siyak amin. Ay, mabanugak mo't James. Kasano, kat inispoil mo mo't ngamin. Saan mo takas to ni CJ? Nagda dito'y balay? Ay, basta. Sikan ti makaamukan kwa na. Ado ti rumbang nga aramidag. Asaan kat aday ta mga asikaso kan kwa na. Amumot nga da trabaho. O di, ipaasikasom kan di mapik. Anya? Angam ne, ibagam tadi na saksaktan ti anak ko. Ha, maamuak laang asaktan. Wano kabilan na. Ay, dakas kayo kanya. Oh, apayakas na tilangam, James. Ay, kwa, Mavic. Asino nga min ayat ikinasaritam iti cellphone mo. Apayakas la aburido ka matan. Ibagam, no anya dayta. Amang ano, damay tulong ko. Ni manin CJ. Oh, apay ni CJ. Saan ka naman ang nagahawi di terabiya balay? Ay, na yun.
Sinublian naman nga rudan ati kasta nga aramid na. Tidakas na. At da ka natakawan nga istolya palengke darabi. Kat atapan ni nanang nga isudang agbabarkada tinagtakaw. Anya, ni, apay nga imat nga iso tiyatapan ni nanang mo no bilang. Ado ka nung amin ti kwarta na itinagawit. Kan adda ka nung barbaro a pantalon kan sapatos na. Tinamag ka nung ni nanang no sa dinot tinangalaan na itinggatang na. Kat kunana ka no, asyak tinangtad. Kat awan mo tinindad ko. Diyak nga ro din unay ik-ikan itidak kinagata. Tamok nga ibulakbul na. Hangam. Ay, sa bali mo itong tinasumok na. Anya kay ti planom ita, James? Diyak ka bumawik. Kasaritak tumanan ni CJ. Ang paman na makaawid aki dya balay. Awan ka di ti klase mita, CJ? Awan, Kaya't mo ti sumurot kanyak. Mapantay dyan mall. Ag-shopping ta. masadutak. Ingka kat agsukatan, tagkuyog ta. Tapno makainan hamat dagiti matam iti kasi cellphone mo. Masadutak nga Rob. Nagdagulit ka matan. Ha? Mapan ka siksika. Di nakdisturbuin, tamadama tayo ayam ko. No kayat mo, di ni dade, titix mo, tayo sutimang kadwagan ka. Sika nga rod ti kayat ko akadwa. Iso nga ingka agsukatan, taurayan ka. Jak nga Rob kayat. Nukunak ajak kayat, jak kayat. Nawatam! Ay da, agyaman akmadan kada kayo. Nang ro na kada kayo kan ni Mabek, James anak ko. Agyaman ak iti panangisagana yu kada gito'y amakmakan para itaakasangay ko. Awan ang yaman na nanang. Wen nanang, awan anyaman na. Kasangay yu ita, iso nga enjoyin yu nga rot ti aldaw apan nakaipas ngayo. Ay kat, anya pa'y laeng nga iti kukwen yaw. Maganta yun na. Mabit lang. Group picture kayo pa'y. Iti kasta, adamat remembrance yu iti may ka-60 a birthday yu. Ayun na niya. Ay, sige mga rod, balasang kaw. Hala, umay kayaw, taagpipicture tayaw. O tatang, may nayon kayo matan Uwan balasang ko. Mabit lang. Tata, mayak mo lang ka diti rupa dita kamera. Wen tatang, mayat. Okay. 1, 2, 3. Smile. Oops. May sapay. 1, 2, 3. Smile. Okay. James, ayabam ni CJ kanitan niya. Tag-picture kayo mat kadananang. Ay, huwag ngagpay sa anak kaw. Ay kwa, saan? Datay latan ka da CJ. Ayabam ka din ni Tanya. Iti kasta damat remembrance yo. Alan, ayabam itan, James. Saan nga rudan? Talo tayo latan. Sige. Okay ka. Tag-picture tayo at talo ka daan tim amabe. Pati gayam kabit, makipicture. Shh! CJ! CJ. Di mat imbagak. Di mo ulitin ti kasta pa nagsungsung par mo. Kaya't mo ka di manan ti maungtan, ha? Bayamon, James. Ala, da kayo latan tag-picture. Di mo umtan ti anak mo. Pito taon tagaya man nga agahin ayat Mavic. Wen nga rod, nagbiti panawanan niya. Wen nga roda. Kaslakaan mo lang hindi agar araw magpayan ka. Nagamit pito atawan tagaya man. Anya nga tanong, agkalay sa tamot din. Iti kasta, mabindisyonan mo din, di pa nagdinata. Agpaiso, James? Well, agkalay satan. Iti kasta, makabukal tamot din iti pamilya. Agyang manak, James. Kung naklakit din no awan plano mo na mangikasar kanyak. Ay na, saan mo na mabalin na? Nasaysayat mo't lang nagkasarta. Iti kasta, makuna alegal ti panag-asawa ta. Saan lang iti papel, no digat iti matang ti Diyos. Ay na, di mo lang ang amo. No kasano a pinaragsak nakgapo iti dayta nga imbagam, James. Kahit, kasano, dumanon kami nga roda na. Hindi kasta, mapagsasaritaan daw ti petsa ti kasarta. Katuan na ha,
Ibagak to kada mamakin papa. Iti kasta, makasagana damat. Saan ko mamatakas dyan, di pa nagsasaom ka ni Antem Amabe, kwan? Saan anasaya at tikas dyan nga ibagbagam kan kwana? Joke ko lang mo tayo, Lula. Saan anasaya at adyok tikas dyan apok? Masaktan laang matirik na ni Antem Amabe ka? Di mon ulitin tikas dyan, wan? Wan, Lula. Nasingpet ni Antem Amabek. Iswa di mon ulitan nga ibagbaga tikas dyan kan kwana. Kan maysa, adan sa bali nga asawa ni mame matanya. Isu adimon ibagbaga ti kabit, ta saan akabit ni Antem Amabek. Ngamen, isunan ti asawa ni Dadem. Kasano ko mga agasawa da, Lula? Kat saan da pa'y mat anagkasar? Ika agkasardan iti mabiit, apok. Isu nga agsingsingpet kanwan. Iti kasta, di nakaungungtan ni Dadem. Bad di kas jay nga ibagbagam, apok. Anya nga iti reaksyon ni Side. Hindi imbagam dahil taking kuha na bakit? Awam malakay. Di maagtagtagari. Jak amo ano naawatan na dagiti imbagak. Ay, madanda na aganak. Iti anya lakay. Nusan pa'y lang agbalo di apo ko ta. Ang mga noy dya itong pagbaludan ti bagsak na. Wan nga rod Ba nag-asaan ko maamapasamak lakay. Kinapudno na bakit? Mamumak pa'y lamang bagbaga kinisige. Nalabasan ti kinatangkan ti ulo na. Ay, wan nga rod Kasanwa di ka mauma, kawang madengdenggan na. Urahin ng sapay ka dadaka sa mapasamak santo agnakam. Nasaysaya at sama nga agpaiso, no may subling agterafe. Una ko mabakag payam. Takasalitak tumarin ni James, may papanitiday tabana. Barang kayatan na nga isubli ni si CJ iti espesyalista. No ni James, panagkunak awan ti parikot ken kuana. Sigurado nga umanugot day jay. Tila ang parikot ket ni CJ. Amangan ludinan kayat. Kayat namat siguro, bakit? Ilawlawag tayo kinkuana. Iti kasta, maawatan na. Para mutlaang kinkuana day jay. Awan ba't ti sabali apang panunutan tayo? No saan at ipagsayaatan na, bakit? Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kuman nga ibaga nga agmay may salaang dayto YouTube channel tayo. Daytoy laang Miss F Drama, awanen sa Balipay. Pakicheck tayo kuma kakabsat no legit matlaang ti channel a pagdangdangagan tayo. Agyaman kami unay kadagiti nag-comment maipapan iti daytoy abanag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga Oliver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga awagan na kumalatan iti nagan nga Oliver. Manipod nagtalinaed akon dito'y balay, nagbalinmetan a background ko dagiti drama dito'y YouTube. Ket maysa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Mailuyusak nga agsangit no kasjay nga adamangeg ko akapadpada ti pakasaritaan ti biag ko. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama toy surat ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Anya nga tanog resign ka langan iti trabaho bakit? Anya? Ay, saan ang mabalin lakay? Diyak kayat. Di mo't na ibagak edikan ka, aday ito'y ti kayat ko. Ti agisuro. Wanang matanagan ak. Amangan ngamin no.
No mabaybay am tin inawam. Kat maulit mo nang tinapasamak idi. Oliver, jak binaybay antisikog ko edi. Amom dayta. Cherry, Di mo kumamat aramidan arason ti trabaho. Talaga siguro asaan tapay agasat ti maadaan iti anak. Iso akas jay tinapasamak. alala, pasensyakan bakit. Amumot no kasang tigagar ko ang madaanan niti anak. Maawatan ka, Oliver. Sana bale? Aglibak to inton umadanin ti panagpasngay ko. Sige, agam ni. Di mo ko maipalubos sa may stress ka. Nang runa iti trabaho. Naskan nga aywa naman na imbag ti sikog mo. Diyak kaya't ang mapukaw man ang tininawang. Wan ka di. Di ka agdanag, Oliver. Hello? Hello, Oliver. Ni Tanya daytoy. Umay ka kumaadagos dito ospital. Ospital ko naman, Tanya? Abay? Naawanan ngamin itipot ni Cherry kat intaray mi dito ospital. Madaman at amtamingan dagiti doktor ti asawam, Oliver. Anya? Cherry? Ti anak ta, Oliver. Awanan ti anak ta. Ala, hustunan bakit? Di ka nagsangit. Pagkalmahan ko matiriknam. Ang mga lumakapadakas king kati pa nagsangsangit mo. Oliver. Hustunan ko nakman. Ang mga niya pa iti mapasama kang ka. Wala, hustunan. Agin inom ka manan, Oliver. Sana bale, tapasit lang man. Gano'n sana ang magagbartag. Wan ngamdandan ni minalam nga umininom ka iti ara. Pangasim ta din ako manlaptan, Cherry. Di ka tagiyaman. Di tuyak lang balay ng umininom. Sana karumurumara kas kadagiti daduma tita. Anya ti kayat mo. Mapana ka ginom iti par. Kasta ka di. Oliver. Di mo't imbagak ngamin idikan ka. Nag-resign ka lang iti trabaho. Tapno maiwanam ti sikog mo. Ngam saan? Tanatangkan ti ulong. Ipilit mo ti kakayat mo. Anya nga ita. Napukaw tamanan ti anak ta. Napukaw tamanan, Cherry. Pagrikiharan ta kadimanan daytoy abanag, Oliver. No agsao ka. Kasla si ka lang tinasaktan iti napasamak. No agsasao ka. Kasla siyak amin ti akin basol. Amom ka di masaksakit anak mat, Oliver. Amom ka di, no kasanumat ti regat ko ang maadaan ta iti anak, ha, Oliver? No nagtungpal ka kumangamin iti kahit ko mapasamak. Lalabit asaan man nargrang din inawam. Nagtanggan tumot kami ti ulom. Ipilit mo tag trabaho. Idinto takabailan kayo matabyagan itagbaling nga alakta. Di nak ngamin maawatan, Oliver. Di nak maawatan. Makaumat ka sa tabyag. Makaumat talaga. Papanamon nga eh. Agsubli ka dito, Oliver. Oliver! Oy, Cherry. Itay ka pa'y amay kulkulang Apay, nagapa kayo kadimanan ka ni Oliver? Wan nga rod tanya. Jak amuno niya ti aramidag. Kinapudno na. Mano nga aldawan asaan kami ngagsasao. Di mat, iso tinang itulod itay ken ka, friend? Wan, ngam saan kami ngagsasao. Pudno nga itultulod kan suksukunan nak. Ngam no adda kami itilugan, aging ga makaawid kami. Awan ti agtagtagari. Anya? Ay, sus. Abak yu pa nga rod ati ag-girlfriend kan ag-boyfriend no kasta friend. Puwera ang friend. Mariribo ka nak. Jak amuno kasano ti aramidag ang makisarita ka ni Oliver. Mariknak ngamin tinalaos a panagliday na. Gapo iti pan nakapukaw manan ti may kadwa ko mga anak mi. Maawatak matkit ti asawam friend. Mawatan kayo adwa. Tinasaya at sikat ti umuna ang makisarita ken kuana.
Ibabampay lang ti pride mo, friend. Iti kasta, maornos tinagbaytan yung agasawa. Tanya. Day talaang ti amok akasayaatan nga aramidam ita, friend. Awan ngamin tinasaya at amapasamak no, agpinpin na liiw kayo laeng. Iswasikan ti agpakumbaba, friend. Mabalin ka ding agsarita ta, Oliver. May papanitan niya, Cherry. Pasensya ka lang kumakanyakon lakay. Sorry kadagiti saan anasayat nga imbagbagak idi na minsan na nagrikerta. Sorry magbakit. Pasensya ka dagiti madingin sa usawang ko ken kaamin. Oliver. No bilang ta makabukal tan tumanan iti anak. Sabay ko ma, taumonugat kamatan iti kayat ko. Alawanan. Manipod ita. Asikasukon ti pa nag-resign ko. Magpaiso. Uwat lakay. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga nutipan nakabanog kan pan naka-stress ko kadagiti lesson plan ko. Ti maisa ang makagapo. No apay ang mapukpukaw ko ti inawag. Ay na, agyaman bakit? Di mo lang ang amuno kasano ti kinaragsak ko. Gapoy ti day tanga imbagam. Sapay ko ma, tamakargaan ang adagos. Iti kasta, madaan tamatan iti anak, Oliver. No kasta, masikumbanan ni Cheryl, Oliver anak ko. Wala lang. Kitawag nga umay kayo kumay di balay. Iti kasta, at damat kadkadwanay di kabayatan ti kadak iti trabaho. Ay katwan, anak ko. Awan parikot iti dayta. Agyaman ak nanang. Numabalbalin. Diyak ngaminan kahit ang mapasamak manintipan nakariglig ti sikog na. Sapay namin doon adara sa napasamak ti kasjay. Ay, wan nga rod Nasken adublyon na ti aganan. Iti kasta, awan gidakas ang mapasamak kadakwada adwa. Wana lang. Iso nga anong sanyo pa ilang tagna di balay ha? Aging ga makapagpas nga itasawa. Wan anak ko. Di ka madanagan. Tasya kung ti makaam mo ang mga iwan iti asawa mo. Magyaman ak nanang. Kasanon no, saan da nga approvan ti resignation letter mo, friend? Di mo nga minsad sa dawin, friend. Ay, maikawa kaming tulakit di iti kaawan munton dito'y pagadalan, Cherry. Sapay sikat imaysa kadagiti kalalaingan ang maestra. Anya? Unay matanta kalalaingan, friend. Katiso matipod no, saan ka di, friend? Ay, no sa anak lang ang masikog. Sa anak kumapay kat nga resign. Ay, huwan nga rod friend. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga nuga po iti pan nakabanbanog kung agpay so iti trabaho ti makagapo. Tinagsasaruno apan nakarigrig tin inawag. Uray nga dagsentirik na nga agik kat iti trabaho. Masapul nga agsakripisyo ak. Ngamin, kas iti asawak. Kayat kumatan ti maadaan iti anak. Sabagay, husto lang ti desisyon mo, friend. Sana bali tati trabaho kat makauray. Kan may sa masiguradok nga awatan da kan tumatla nga awatan inton agaplay kan tumanen. Sapay kumaatakas ng agpay so friend. Ngamin, talaga planok ti agsubli apaman ang makapagpasngaya. One friend, sigurado dayta. Bayam ka di aninanang ti mga ramid kadagita bakit? Agi na nakakit di. Iti kasta, nasalon at to ti pasngay mo. Lakay, nalagan laang mat ti panagkupin nga aramidag. Kaasimat ni nanang, no ultimo panagkupin kadagiti badbado takat iso ti mga ramid. At dayta ka manan bakit? Di mo't napagsaritaan, tanda ito abanag. Masapul nga nadamtin inawam ko nakmanan. Alahuanan lakay, nangabakkan. Sige, saanan ang maulit. Sorry. Mara, umay tamapantay di kusina. Nagluto akiti paborito matinola. Kan nangisaganak iti prutas. Kanam amin dagi jay. Iti kasta, agtali na iti kinasalunat mo. Kan ti agbalintong anak ta. Nanang,
Ada kamot gaya mo rin ako. Nasapa kamot asin mangpal. Wala nang. Awan mo't ngamin ang tinapating nga ramay dagin sa opisina. Iso nag-awit ako na. Anya ngay dagitain sangput mo. Abasto tayo, anana. Nag-grocery ak. Ewan gayam. Ni Cherry, sa dino tayo na. Amangan no aday ti sila Joe. Di pa'y matrimuar manipod itay kunaan na maturog. Amangan no nakaturog pa ilaang Kasta ka din, anang. O sige, tagpulis sa klabit. Siyak tun tagluto iti pangrabyan tayo. Cherry? Cherry! Oh! Nanang! Nanang! Tulungan na kami! Ni Cherry! Dara-dara nakatasa iti suelo! Tulungan na kami, nanang! Anya launay tinagbasulak iti Diyos. Taapay akanayon na matlakit din nga alaan tininawag. Apay, Oliver! Apay! Cherry. Amom ka di. Maawanan ako ni tiganas nga agbiag. Kapoy ti kastoy mapaspasamag. Kasla kayat kumatanti matay. Agasa matitalo nagsasarunong agbalin ko mga anak ta. Pangasim. Tapagkalmahan dirik nam. Diyak laki di ka bailan no pati si kagat mapukaw ko. Jaksan ka bailan, Oliver. Jaksan ka bailan. Nagdagsin tirik nak. Mawatan ka ba kahit? Ang panunutan ko mamot ti salon at mo. Di ka ko magpaabak itiliday amarikrik na mita. Laglagi pang ko mga dahak lang dito, Cherry. Maray, kargaan pa yati basom. Atoy, oh. Nagayaman ako, maray. Hanggang last round tayo yun, Itay pa yung namin nga. Mawawag ni Mrs. Kaw. Mamatan. Dari ka tanti. Outside Colombo. Takrot ka magayam, pare. Kung naman, malalaki ka. Sikamat, pare. Saan mo nga iti kasta? Siyempre, awan ka doon na amangaw-awer ti anak me. Iso amas sapol nga gawin na kadagos. Ngalala, wanan, pare. Diyak kasapulan ti palawag mo. Sana ulat na. Sana all kat adda anak na nga awa-awirin na. Pare Oliver, nabata ka sa matan. Nasay-saya at sano itulot ka pa lang ijabalayo. Sakbay ti panagawin ko. Awan daron ba nga pagdanagaw kanya, pare Henry. Kabalag ti gawin. Okay lang, nga uray umunagan nga gawin. Tagawid aktan, tanong kayet ko. Dituyak pa lang, pare Henry. Hi! Asan ka? Siyak ti mang solbar iti parikot mo ita arabiin. Niya? Oliver, saan ka di? Well. Apa nga amom tinagang ko, ha? Dakas ka di, ama amon tinagan ti kaskan ka anak na Siyak gayam ni Ella. Ella, Oliver. Oliver, Ella. Oh, di ba? Bagay na bagay. At tumalang ka man. At lang asawa ko, Isungag birok ka langin iti sa bali. Asawa? Asaan nakamot ang maipayan iti anak? Kasta ka din. Oh, come on. Oh, cheers naman kitli, Oliver. Ay, kwa. Cheers na ko na.
Ay, ikaw, wala. Cheers, siguro. Kaya't mo kadi, taipaay ko ti kalkali kagumam. Asaan ang maipaay ti asawang, ha? Oliver? Ano kahit mo asawon, ila. Aginom tapay, itikas na, agenjoy ta adong. Yeah. Di ka danak, Oliver. Siya, di makaamukan ka. Sa dinutayan ko? Good morning, Oliver. Ha? Anya ti? Oops. Aguray ka. Di basta panawan latan nito'y Oliver. Laglagi pa, nag-enjoy ka mat idirabi. Ibatan na ko, ma. Agawid akon. Siguradong urayan na akong tasawak. Mabiit lang, Oliver. Ditakan! Oliver! Aksabli ka dito'y! Oliver! Apa yan, pare Oliver? Itay pa'y akasla di ka makaid na dita. Kuha, pare. Saan mo't nga di kasta? Sigamat. Tilamad-madlaw mo. Kasla na puyatan kamit ngamin. Apay, nagsarak kayo kadimanan iti dayjay nga ila. Kuha, pare. Ako. Hinmawag ni Chiri kanya kidirabi ikay. Anya. Anya nga itimbagan, pare. Ay kit kapilitan nagliba ka kiti asawam. Inbagak latan nga agkadwata. Uray saan. Agyaman ak, pare Henry. Agam ni, itapay laang balagan kan. Pangaasim ta dimon ululitan. Narigatan. Jak kayat ti may ramraman, pare. Itaman pa yan nasapa ka nagawid lakay. Apay, awan overtime yo? Awan bakit? Kaya't ko ti bumawi ka. Bumawi iti anya lakay? Ha? Ay, kwa. Kanain ti po nag-overtime ko kadag iti napalpalapas nga daw. Isong ita, bumawi Sika talaga, Oliver. Happy anniversary, Cherry. Kunaklakit din no nalipata mo nga ita ti anniversary ta, Oliver. Ay, sana. Dak tupulos malipatan day ta bakit? Adan sa awag mo. Song batang pay Ang mga no ije opisina yo dayta kat napatagti bagada. Ni Ella ti mo awag. Song batang pay Sana. I-off ko lang ang cellphone ko. Alan, song batam no asino ti umawawag lakay. Okay laan. Ay, kuhasanan. Kas na akong bakit? Bumawi akin ka. Iso nga i-off ko pa ilaang nga rin ti cellphone ko. Iti kasta, masulo na kita. Anya? Naimbang nga oras mo, si kakadi ni Cherry. Uwan, siyak nga rod. Asino ka kadi? Birbirukak ni Oliver. Adda ka di ditan. Anya ti masapul mo iti asawa? Basta irwar mo ni Oliver. Adda na patag-apagsaritaan mi. Mabiit lang, miss. Asino ka nga minaya? Kan apay asap-sapulam ti asawa? Tinasaya at irwar mo ti asawam. Ta iso amis mo ti mangibaga no asino Anya? Nalawag man siguro tinangag mo, Cherry. Panagkunak, nagbidot ka iti balay anaturong mo, miss. Sa anak nagbidot. Amok adito iti balay ni Oliver. Oliver! Oliver! Rumor ka dita! Sangunak! Dinak mabalin nga ilam-ilam mga latan! Oliver! Miss, pangaasim ta pumanaw kan. Talusan, mga yabak iti barangay. Sa anak ang pumanaw dito
aging gaasan arwar ti asawam. Naskan asong batan na ti inawa. Anya? Anya ti aramidan ni Cherry iti daytaan amuan na. Adda nga ta posibilidad na nga agsina dagiti agasawa. Gagayam, di uliwayan adanggan ti sumaruno apasat ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.